Майа оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Дима Эверстов былырыын ыарахан ыарыыга ылларан, иккис операциятын ааһыахтара. Оҕо туһа диэн дьоно, аймахтара үбүнэн-хаччынан көмөлөспүттэрин төрдүнэн бары сумма хитэ хомуллубатаҕа. Маныаха биир дойдулаахтара күүс-көмө буолан, саҥа олоҕу саҕалаан эрэр Диманы олох үтүөтүн, кэрэтин билэ турарыгар Эверстовтар дьиэ кэргэттэригэр өйүүргэ, көмөлөһөргө ыҥырар. Дима онус кылааска үөрэнэ сылдьан эмискэ атаҕа ыарытыйар буолбута. Ыраас халлааҥҥа этиҥ эппитинии ыарахан ыарыыга ылларбыттарын билбиттэрэ. Уҥа атаҕын тааһын уҥуоҕар остеосаркома диэн диагноһы туруоран Сеулга операцияны химиотерапия кууруһун ааспыта салгыы манна эмтэммитэ. Аны бу ыйга Кореяҕа иккис операциятын оҥоттордо. Операция уустук буолан сыаната 600 тыһыынчанан үрдээн таҕыста. Маныаха биир дойдулаахтара мэҥэлэр түмсэн Ньукуолун күнүн көрсө дойду читигэр сүгүрүйэн алгыс тылын тириэрдэн эрэллэр. Бу бэйэбит биир дойдулаахтарбыт туһугар кинилэр оҕолоро этэҥҥэ буолан үүнэн-үрдээн, итидикситэн силигилээн тахсыа этэ диэммит төһө кыалларынан сатанарынан алгыспытын оҥоруохпут. Сарсын Сэргэлээх уоттара культура киинигэр ыытыллар киэһэҕэ көмөлөһө кэлбит дьоҥҥо алгысчыттар ыраастаныы сиэрин-туомун ыытыахтара. Мэҥэттэн төрүттээх биллэр артыыстар, культура эйгэтин үлэһиттэрэ кыттыыны ылыахтара. Аатар кыра да буоллар көмө буоллун диэммит сахабыт дьонун ыҥырабыт. Маннык түгэни куоттарыман, норуот күүһэ көмүөл күүһэ, күн киһитэ көмүскэ, сайыы киһитэ аһыныгас. Ону оттон түһэн биэрбэккэ өссө күүскэ бигэргэтэн, бары бииргэ түмсэммит бу доҕорбутугар, бырааппытыгар Димаҕа күүс-көмө буолуоххайын. Ийэтэ Галина Васильевна билигин этэҥҥэбит, колясканан сылдьабыт, атахпытыгар тура иликпит. Ол эрэн настроениелаахпыт, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэл санаалаахпыт диэн иһитиннэрэр. Бэҕэһээ Майаҕа ыытыллыбыт кэнсиэргэ сумма аҥара хомулунна. Аны сарсыҥҥы күнтэн Эдэркээн Дима инники дьылҕата быһаарыллыа. Эверстовтар көмөлөспүт, сүрбүт-көппүт дьоҥҥо өйөбүллэрин иһин барҕа махталларын тиэрдэллэр. Ньургана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.